tuni zan mun a Christmas hung hung ta khawmte zosia, Kangvai Joint Worship Committee tasakin Christmas chibai ka hung bawl ahi. Ti gual a program i va Zingkal Christmas ni lopi tak mai, chang a, va um a, va um a, i va ngaitua hile, hung gual lai, lai kipat a kan, a ti keimau Kangvai, ka sungte haw hi, bang in, pute haw le um kin a di aw ti Christmas nite haw bang hi gel pha tak le, kum a hin le ngaitua pha kin le ni. Min kipak thu ka hung gen kit ui. Lalpa, zia ban ah chun tuni, zia khawtang leh ka gamteu haw venbitna nasêmtu, gâl venbûk a daipam a ding ti dingtute zosia Lalpa, belampute kiang a, a thu a tung bawl in, Amen. Hallelujah. A kiang un van lam a mite nang in hetsak a, Hallelujah, Amen, Hallelujah. Duty-tu taksa a venna a khentu laite haw kiang in. A lau ma ma zing u. Vansawlchâk chun a kiang un, Lau ki un, mi zosia â ding ah thu kipak um tak mai ka hun tut hi. Nang ua ding ah hukdampa Lal Khrist chu tuni hin David khawpi in a piang tai. Zia chu la hetchianna ding un, nausen puan ah kitum khat an kung ah kisil va mu unla. Chang 8. Zia gam ah chun belam chingte lawi khat a um u a, amau chu phul lak ah a belamteu chu zan giak ahiu a. Chang 9. Ngai te, Lalpa angel chu a kiang un a hung kilang phot a, a kîmvêl ah chu Lalpa lopina'n a hung salvâk ta, a lau ma ma ziang u. Chang 10. Chun angel chun a kiang un, Lau ki unla, ngai tiam un, mi zosia ding chanchin kipak um ka hung tun hi. Chang 11. Nang u â dingin Christmas ni lopi i gâl buai ziakin kochuamte â dingin vangphatna a hung suak a. Joint Christmas Kangvai a la um kha lo, joint worship service a la um kha lo, mangkhawm i hi ta. Lunggel ah chun tukum nangma pâk leh ho ding ah biakbûk thiangtho ah kochuam khat bep bep hilo in Lalpa, Kangvai kochuam zosia la mai ah hung pung thei ding ah lei umpi ziakin la kiang ah kipâkthu ka gen uh ahi. Tuni hin Lalpa, mihing ka hiu a, ka kidoisak ma ma zing u, mihing lungthim ah lût zo lo ding kam phalo ka hung gen khâk le um mai thei hi. Nasêm theilo ding nangma'n ei la ko piak in. Ka gen khâk. Kangvai ah chun kochuam pali ka um u, kikhenna umlo in tuni hun ah hin Joint Worship Committee phudaw hi Christmas khawm chu ka hiu. Tel in thingpi dawn khawmna ka nei u. Tuni kikhawm thei zat mi 296 ka kikhawm dok ui. Kangvai, KSP, RCG, UPC cheng chu kikhawm khawm ka hiu. Hai. What is your ngaidan? Tuni kikhopna la ngaidan bang ua? A nuam nam tuni kikhopna? A phai, phai. Nang la kikhopna nuam la sa nam? Ya, nuam la nei a mu. La sa te thiam am? La sa te la kha kua thiam masa pen am? Khat gen a, khat gen a. La bawn u. Thingpi thum le um a? A thum lo um em? Thum tawh thum lo, thum lo, thum lo. Dawn, Christmas ahi chu. A thum lo sak lam ah a tiu. Ha? Oi. Nuam la sa na boy? Good.